Imagínalo por un segundo. Estás acostado, tratando de dormir, pero cada vez que inhalas sientes ese gorgoteo en el pecho, como si tus pulmones estuvieran llenos de pegamento espeso. Toses. No sale nada. Toses más fuerte y lo único que logras es rasparte la garganta mientras esa masa sigue ahí, pegada, robándote el aire. Y déjame decirte algo importante desde ahora mismo. Eso no es una simple flema. Eso es tu sistema de defensa colapsando lentamente. Ignorar esa congestión constante, ese carraspeo que no se va, o esa presión rara en el pecho, puede ser el error que termine llevándote a urgencias, con oxígeno, o peor aún, conectado a un respirador. Porque ese moco que parece inofensivo, cuando no se drena, se convierte en el ambiente perfecto para bacterias peligrosas. Un verdadero hotel 5 estrellas para infecciones que pueden pasar de una bronquitis crónica a una neumonía fulminante. Mi nombre es el doctor Andrés Castillo, y hoy vamos a hacer algo diferente. No te voy a recetar jarabes que solo resecan por fuera, ni químicos que adormecen el problema. En este video vamos a hacer una intervención profunda a tu sistema respiratorio. Te voy a explicar los 3 alimentos clínicamente respaldados que funcionan como mucolíticos naturales potentes. Cómo leer el color de tu flema, porque ese detalle puede salvarte la vida. Y lo más importante, el alimento inocente que muchas personas comen a diario y está convirtiendo su moco en cemento armado dentro de los pulmones. Quédate hasta el final, porque antes de revelarte el alimento número 1, te voy a advertir sobre una combinación peligrosa de desayuno que el 90% de la gente hace y destruye sus vías respiratorias sin saberlo. Aviso responsable. Antes de continuar, algo muy importante. Este contenido es educativo e informativo. No reemplaza a tu médico. Si tienes dificultad severa para respirar, fiebre alta persistente o sangre al toser, acude inmediatamente a un profesional. Aquí no vendemos milagros, aquí explicamos ciencia aplicada al cuerpo humano. ¿Qué es realmente la flema? Para eliminar al enemigo, primero hay que entenderlo. La flema no es el villano. De hecho, es tu primera línea de defensa. Tu cuerpo produce cerca de 1 litro de moco al día, aun cuando está sano. Este fluido está compuesto por agua, sales y proteínas llamadas mucinas, que forman una capa protectora en tus vías respiratorias. Ahora escucha esto con atención. Tus pulmones están cubiertos por millones de cilios, pequeños pelitos microscópicos que se mueven hasta 1000 veces por minuto para empujar ese moco cargado de polvo, virus y bacterias hacia la garganta, donde lo tragas o lo expulsas sin notarlo. Esto se llama aclaramiento mucociliar. Pero, ¿qué pasa cuando ese sistema falla? Cuando hay inflamación, por virus, alergias, humo o edad, las células entran en pánico. Empiezan a producir demasiado moco, pero no uno saludable. La composición cambia. Se mezcla con células muertas, ADN inflamatorio y proteínas densas. Resultado, un moco espeso, pegajoso, tan pesado que los cilios ya no pueden moverlo. La cinta transportadora se detiene. Y ahí aparece esa sensación de pecho cargado, de no poder respirar profundo. Ahora atención, porque esto es vital. El color de tu flema es un mensaje directo de tu sistema inmunológico. Transparente o blanca, normal, pero en exceso indica inicio viral o alergia. Amarilla o verde, no siempre significa antibiótico. El color verde viene de tus propios glóbulos blancos luchando contra la infección. Rosada o roja, sangre. Aquí no se juega. Si persiste, ve al médico. Marrón o negra, común en fumadores o ambientes contaminados. Son partículas atrapadas que tu cuerpo intenta expulsar. Ahora que sabes identificar el problema, vamos a la solución. Alimento 1. Jengibre. Reactivar y fluidificar. El jengibre no es una especie cualquiera.
Contiene gingeroles y shogaoles, compuestos con efecto antiinflamatorio y expectorante. Reduce la inflamación de las mucosas y rompe la estructura espesa del moco, permitiendo que los cilios vuelvan a trabajar. ¿Cómo usarlo correctamente? 3 o 4 rodajas de jengibre fresco. Hervir 10 minutos. Apagar y añadir limón más una cucharada de miel cruda. 2 veces al día, caliente. El error que arruina todo. Lácteos. Aquí viene la verdad incómoda. Durante congestión respiratoria, los lácteos espesan la sensación de flema, no porque produzcan más, sino porque la caseína deja una película viscosa en la garganta que te hace toser más e irrita las vías respiratorias. Elimínalos temporalmente y notarás la diferencia en 72 horas. Alimento 2. Cebolla. Desinflamar y drenar. La cebolla, especialmente la morada, es rica en quercetina y compuestos azufrados. Tiene efecto antihistamínico natural y ayuda a desprender la flema adherida. Jarabe natural. Cebolla picada. Cubrir con miel. Reposar 4 horas. Una cucharada cada 4 o 6 horas. Alimento 3. Piña. Disolver el moco. La piña contiene bromelina, una enzima que digiere proteínas. La flema espesa está hecha de proteínas inflamatorias. La bromelina literalmente las desarma. Solo piña cruda, nada enlatado. Y no tires el centro, ahí está la mayor concentración de bromelina. Rutina de 24 horas. Mañana, infusión de jengibre. Día, piña fresca. Noche, jarabe de cebolla. Todo el día, agua constante. Orina clara, pulmones hidratados. Tu cuerpo no está fallando, está pidiendo ayuda. Cuando quitas los obstáculos y le das las herramientas correctas, se repara solo. Si este video te ayudó, dale like, compártelo y suscríbete. Soy el Dr. Andrés Castillo, y recuerda, respirar bien es vivir mejor.